Jona Sing Tokbi Hyderabad kachongdat kedam bom ahut tovar ebeng ingbodet. Hojai District Kaki Taralangso arong asor Jona Sing Tokbi amena ahem kedukdet ajok Hyderabad kachongdat kedam bom ahut Arkoi niphai 29 arni train pen Jalpaiguri along suntuk amat ingbodet amat pini There niphai 3 arni anta longledet ajoine Kaki athana along FIR pidam-et aphi thangnat abirta kelongledet ajok pini Kheroni Agriculture Farm IB along pherangke amei pen kadokave hamphang asong KSA kedo-an aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang aphan setame keparidun pen kepalongji aphan kachiningri pon pusi nelitum apherangke Kheroni pen Rensing Teron birta nangpale. Tangte alanglitum kaningje pon alamthe arje iksin. Mane la Jona Sing Tokbi kangdat dam kedam, January 29 tarik arni si dam-iklo, amat ke 1 tarik arni abangke laso train along pen suntuk poja le he mane Cooch Behar apar alongsi sun-ik tuk tangho, amat pine kecho alongsi pine cholong-ikdet ne kopilo ne mane lason ajatlo mane pamanghu vong ajat dokoklo, amat non puan ta mane hem nangchereledet, lasi nanglitum madu atum setame theklong abang aling pusitame, laso aphan nangripitha pu ajatlo nelitum abangke. Kedam pai komantu arni ha? 29 January si kedam. 1 tarik ansi akhobor achelonglo mane oso abang phone nangchekol la Jona Sing Tokbi abang phone nangchekol theklang 1 tarik anke. Kedam rapet atum ke rong isi bang parok akhei pusita rong isi dorap chomo somar pensi kedam-ik rapet he. Bongali amen abangke Manik pu. Akur abang neli ta chinine he, idun het kami parok osomar pen ke lapu-an kachingki kachethan ta ave mati. The amen abang chinidunlo, neli akur abang chinidet, Manik pu hem rong dak kehang abang e Poltu pusi kehang Bongali oso. Anke Bihari banghini aphan abangke neli ke amen chinidun ke Bihari banghini Bongali oso inut anke la Jona Sing Tokbi si dam rapetlo dak hem pen ke. Non kedam adim aphrang ta ton. Aphrang ta dunlo ta hoi. Mat aphrang kedam adim si non ta kachedam-ik pu ajatlo. La, doctor kiba. Thana dam-iklo, thana nelitum 4 tarik February si nelitum thana entry pidam-iklo he. Amat nelitum ta apor kaduri pen ajok mat ko ala entry pidamkok pen nelitum chedam thekthedetlo, aphi khobor chenam thulo. 22 tarik an nelitum akhobor chenam thu-iklo he. Amat laso arni alo nanglangpilo, nangklempipo pulo, anpare nelitum ta ko hem chedam thujui pen ajat akhobor ta thana asor nangpipi-edetlo nelitum ha. Anke aphi khobor chenam thulo, amatsi netum abang pulo, netum ke media an chepidetpo pu alam le he. Nanglitum jongsi OC atum aphan nelitum chupullo he. 1 number Kaki OC atum aphan nelitum pu-iklo. Nanglitum jodi nang ta khobor nangpi thekthe pote netum ke media an chepidetpo pu ajatlo nelitum abangke. Amatsi alangtum abang nangpudun thulo, pidet non pu alam he, lasi non media athengno nelitum abangke vangthu-ik nangkoklo. Neli lokhailo neli ke, amat neli lokhailo ajatlo, amat neli lokhai abangke lapulo Jona Sing Tokbi pu amen ta neli lokhai amen ke. Amat neli lokhai abang bahera chongdat un-e pura hem pen bar-ik juilo. 29 arni si hem pen kedam. 29 arni hem pen damlo. 29 pen 30 an kachingki longlo. Train pen damvoilo lapen tarik 1. Tarik 1 abang koson pen ne, koson pen lo ne, Cooch Behar pen par chot a station along tong ho. Amat neli lokhai abangke Jona Sing Tokbi pu aleng hai abangke train pen sun-ik tuklo, sun-ik tuklo. Amat anpare suntuk pen koson le kangchir kalang-it lahai ta dolo ajatlo, angton lo do-etlo. Amat neli la-an ke neli ta details abangke chinidunde, amat neli ta non karjudun nongsi neli ta nangchinidun, lasi neli ta aro pu neli ni alar neli aro kethan un thulo. Amat anpare la 1 tarik arni ajo 12 baji an Jona Sing Tokbi aphan neli ni abang chingki longlo. Chingki longlo pusi chingki voilo, ajo 12 baji an last kachingki long. Amat anpare last 12 baji an chingki pen anpare non puthot ta neli lokhai Jona Sing Tokbi aphan non anta chingki longledetlo, aphone anta non anta switch off lo. Lapen pu neli netum thana damlo, report pilo ajatlo, thana pen ta thang khobor avedetlo non anta. Thana pen khobor avedet ajat ajatlo, amat lasi aro non media athengno nelitum vang nang vangthu nangkoklo. Media athengno laso alam pangtak nangkoklo. Pachetak nangkoklo. Alam abangke neli lokhai aphan nohok pen sitame KSA atum Punon hamphang asong atum punon kethe keding do-an lapen akehai Sar Tuliram Ronghang aphan ta nelitum ahin pen choningrilo je Jonasing Tokbi aphan nohok pen sitame nangripidun iktha. Amat pu alanglitum ke duk ta duk-o, ahem ta thang ta ave. Tangka maha puno jat ta cholong ekthe, hajira chongdat chot adin hajira kai ta. Amat lasi non nelitum abangke la hamphang asong punon, KSA atum aphan punon, kethe keding atum aphan punon, kethe kere atum aphan punon, hala Sar Tuliram Ronghang aphan punon, nangchoningri iklo, nangchoningri pilo je Jonasing Tokbi aphan nangripidun iktha. Nohok pen sita. Amat nanglitum jongsi nang lapu nangcherap nangchetodun pen apu alangliphan jongsi longloklo pulote nelitum ahin pen ta asuri asuri aka nangchoro ikpo nanglitum aphan.